Omwanchi omorieria nigo togosuka bosio ase oroboti ronde ase tokomorikera oroboti rogwechania kegima korwa ase ekenyoro gia Eremo eki kegotoka ime y'eward ya Keumbu ebunge ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii ase eamate eyemo y'abagekoboka nomoichano emambia ya rero. Magega y'omosacha oyomo omobere oye gotoka ase amache ime. Koreng'ana nabamenyi b'ensemo eyio nigo babagoichania egekora ekio, ase korende babakomanyigwa noyomo bw'abaamate korwa chinsemo echio, chingaki are gotamboka obarora. Nonya nabo nigo omong'ina o nyagosira abagakoera buna nigo omogaka oye abete gakomobora obotuko, ase korende babakonyora omobere oye, na nigo egotebekana buna nigo abakagosiria obogima bwaye kobwatikana nobotumeki bw'amarwa. Stephen Orina, mama na oyomwabo omomura oyo oyomwabo ise omomura oyo osirete. Bono anyorire esimi bono mambia, bwamwabo omino iga agwete roche eremo. Bono tiga totebe ng'a oko nokogania kwa Nyasaye, Nyasaye nere okorwa nere okoira, bono oyominto atiekire gokwana, baminto gaki omomura oyo nomwana okoirigeria, na omofundi are omasoni. Iga are koinoka korwa egasi agacha akanyora accident eye on the bridge. Tafadhali gaki abana abwate na abasinini all well wishers nabo mogotobwatesia ase okogendereria omoroberi oyo. Richard Bikeri Magere, Oko nogokumia okonene egekogera oyo osirete na oyominto ekasini yane, tata omwabo na tata ominto nabamo, Ng'a inche igo nare gocha ekanisa gaiga ekorokwa eremo roche, egesie ekebe buna ngoika iga ntaraika ekanisa nkoigwa ng'a omonto nakwete roche iga iga. Ekero ngocha gocha roche aa nacha konyora ng'a noyominto okwete, bono timanyeti ng'a inki kiamoria gekogera iga are amache ime, bono ntomanyeti ng'a iga agwete korwa oboraro obo igoro akagokana gochia ase rigena rikamoaka, lakini rende buna ekororekana ne rigena ndire amagena nare korwa inse, na igoro etaracha ngotengecha ere y'amagogo. Kenga ase obweng'e intwe ntomanyeti Nyasae omanyete, okure otigire abana abake, abana babere, okure otigire omong'ina omosubati oye nomoke, gento kende tikeiyo ase enka eye. Igo nare koboria baria bare nokogania okuya gaki batokonye, bakonye efamiri yaye, erinde nabarabwo gose mbanyore ogosira konde gwonsi. Sabe, nachire korwa Keumbu iga, naigure buna ekasi yane nere eumete, yaani ekwete iga roche. Natiga egasi nare gokora ngokora nde egasi yane yoka iga aria Keumbu. Nayetiga, nachia korora kwane bambe ng'a nomomaene, nanyora ee nomomaene. Nabo narure ororo iga bono namayiando oka timanyeti inki kiamorutire roche iga, lakini rende Yeso nare omomaete, timanyeti mang'ana amange ndakwane. Igo nachia nagenda nachia korigia amabere, gaki omong'ina batseba okong'akera ng'a noi inki kere oguto, nkomotebia yaya oguto inki kere onche tindaigwa, mbono nachire mbwate amabere, ake iga, ngotereka amabere aria inse. Naende okong'akera, ng'a kwamanyire aye ee, orina agakwete. Nkoboria Batiseba gaki, orina okwa, orina konya narwarete? Eh? Ogotoiyorana togochia kominyoka togoika roche, obomaene twanyorire omwana oyo ogeringaneti roche gaki naende nere konya omwana tobwate ekenyoro otokonyete gaki. Gaki iga atiga ebing'werere gaki eserekari tokonye gaki iga atiga ebing'werere ebike gaki bitarendeke konya nere okorigia okonyera abana baye gaki bono ntomanyeti intwe nkorwa bomwagi gosigisa bomwagi.